Aro last question. Acha, etu la question bi bhal ase. Kobole ase. Hoile by chance maiki khan like korile moi hati number ase ya. Hello guys, apni khan sob ke welcome kuri ase. Bishi deri hoise moi video update kora nai. Hoile bi aji moi Shajang tai ke log pai na ase. Duijon Tuensang town te thaki hoile bi hodai toh log nokore. Ketiaba time paile log kuri thake, nahoile bahar te bera time te log kuri thake. Hoile bi moi ke call kuri na koise, moi bi aji bishi busy thakise, hoile etia hi time pai ase. Thik time te tai para moi ke call kurise, olop modot dibi koa karne, tai ghor te moi jai na etia etu video banai di ase. To moi tai ke hudibo hoile bi first moi tai karne olop kobole mon ja toh, tai para koa toh moi khan nisna vlog video banabole mon jai, eneka koi ase. To moi link description te hali dina ase, ke apni khan jai na tai ke 1K subscriber pahunchai dibi. Notun YouTuber hi ase, subscriber bi ekku nai, ajikali khuli na ase. Aro tai vlog video ekta banai na ajikali edit te ase, edit kura khatam hua nai. Kile tai edit nahoile shooting karne bi ekku experience nai, hoi moi bi experience nai hoile bi. Aro apni khan tai laga video sai na kunba toh eni funny nishina na hangjibole mon jai ena thakibo. Kile moi bi ena thakise, aro ajikali bi moi bi experience pa nai. Moi khan ke bi eni manu hangji thaki na, moi khan la edit nahoile moi khan goda kura na, etu khan sai na eni hangjibole bi mon jai ena thakibo. Hoile apni khan etu khan sob chari kena, moi ke morom kura nishina tai ke bi morom kuribi, subscribe kuri na apni khan tai laga video bi continue sai thakibi de koina, moi side pra bi etu apni khan ke short pra janai di ase. To tui moi laga viewers khan ke ki kobo? Moi ekta khota kuribole mon ja toh, tai la means subscriber khan kiman jon ase, eni tai la te iman bishi aise, etu karne tai ke sai na aro bi moi bishi, means moi bi pabo na ki, apni khan pra support kura nishina moi ke bi kuribo na ki bhabi na, moi bi etia notun khulibole mon jai ase, etu karne apni khan la full support lagi ase de koi na jani di ase. Thank you. Hello guys, first time ase na camera te eni bhal para kotha kuribo napare, ekko experience nai koa nishina, notun ase. Aro edit bi ena hi thakibo, nahoile shootings bi ena hi thakibo, notun ase na, ekko experience nai. Hoi, moi bi etia tak toh eni manu nishina experience toh nai na. Hoile bi apni khan continue tai ke subscribe kuri dibi. Moi manu enika, eni notun manu khan laga enika link na, special video enika banai dile bishi jun pra modot kuri thake. To aji bi moi laga viewers subscriber khan tai ke bi modot kuri thakibi de koina. Aro bi moi side pra janai di ase. To notun YouTuber ase. Kiba ekta to kobo lagibo apni ke. Hoi. Bishi nervous khai bole. To ki kobo na? Tui ene moi dangor YouTuber bi nohoi na. Hoile bi aji first time hudi ase de. Tai ke ekta question kuribo de. Ekta duita question kuribo de. Tui YouTube te ki bhabna kuri na YouTube te ahi ase? Koi do. Ene ki kobo hunibi? Moi bi ene ki kobo? Ene moi la bhabana toh ene vlog khan banabo aro ena kuri na, means etu banabo hoile bi manu khan ke sai kena ni khushi paise, etu karne moi bi eni try kuri sabo koi na etu bhabana kura la ase. Aro second question. Moi toh ekko rega pora nai na. Apni khan ke hodai koi thaki class 2 fail. Class 2 fail ase na. Bosti te eni 2-3 year na school ena jai thakise moi toh. Manu nishina rega pora nai. Hoile bi moi laga life te video bana eni YouTube etu cholabole interest thaka karne moi etu YouTube cholai ase na. To apni toh, moi toh rega pora manu nohoi. Kiman tak porise tui toh? Eni kobi toh. Sorom bi sorom lagi ase hoile bi moi toh class 10 lok ase. Aro Tuensang te jaise na bosti te? Moi bosti te class 5 tak jaise aro ena kuri ahi kena yate class 6 te aise. Ena kuri na puri kena aro class 10 te duibar matric fail hoise, etu karne charise. Thank you. Eku nai. Moi ke saise hoile toh tai toh rikha pura manu ase na. Aina toh nokoi na. To aro last question. Apni toh moi ke ask nokoribi na. Moi toh kina thaki apni jani na. Aro moi laga viewers khan para bi janibo na. Singer ase na minger ase ki jani. Hoile bi tui toh girlfriend ase na nai? Nai, etia tak toh. To kinaka laga manu lage tui ke? By chance kali porsong paile? Paile toh. Ene manu khan business kura manu lage, nahoile kunba ene sundur thaka manu lage na, poisa thaka manu lage, nahoile rikha pura manu lage na, alag alag thaki toh. Etu nishina ekta choose kuri toh. Laga bhabna ki ase? Share kuribi. Acha, etu la question bi bhal ase. Kobole ase. Hoile kina bi decide nokore. Moi kile koile moi bi class 10 fail ase, to moi bi likha pora toh nai. To moi la level hisabe matibo, matile toh etu ase, alag bishi hi-fi mati kena aro takhan la niche te toh mota khan toh nathake, etu karne level, moi la level, moi ki paribo, etu la hisabe moi bi maiki lobo. Ena bhabana kuri ase. Isor para ki dibo etu najane hoile bi, moi toh etu bhabi ase koi na koi di ase. Hoile etia karne toh single ase dei. By chance maiki khan like kurile moi hati number ase ya. So guys, bishi kotha nokobo. Moi eneka ask kura toh aji first time ene jokes kuribo koina tai ke ask kura ase. To bia napai dibi. Aro bia comment nakoribi. Aro last night moi mila update kurise. To moi ke hoi, moi hodai koi thake rikha pura manu nahoi na, bosti te bohi thakise. Nagamese bi apni khan nishina kobo napare moi. To bishi jun bia comment dina thakise. Hoile apni khan bi eni ekta hisab te bia kotha koile bi par ase koina moi humble request kuri ase viewers khan ke na. Aro aji tak moi ke support kura karne apni khan ke khushi pai ase, bishi thanks na. To aji karne toh iman hi kuribo. Kali porsong ekta video te log pabo. Father's Day din te moi ekta video kali porsong update dibole ase. Moi baba nathaka pra moi laga experience olop video share kura video ekta banai na ase. Etu update kuribo. Apni khan notun manu khan subscribe kurina rukhi thakibi de koina janai di ase. Last te moi ekta kotha kuribo mon jai toh, aro tai la dibi aro moi eni notun ase, to moi la saile bi last tak sai dibi aro ena kurina tai ke full support eni aro bi dibi de koina etu janai di ase. Aro thank you so much sob manu. Stay safe. Thank you. To koa nishina moi link description te share kuri dina ase. To tai laga channel te jaina moi ke modot dia nishina tai ke bi modot kuri thakibi de koina etu bi apni khan sob pra janai di ase. To aji karne to moi khan iman hi kuribo. Thank you so much for watching. Bye bye. Bye.